Sakantiko rimchaksoa Garo Reporter channel-ona. Gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e kantirongko sikdepe donbo gitalgipa video-ko notification man·sona gita. Ripengrang, na·song salantin mingsingbegipa actor actress-rangni janggi tangani gimin ia channel-o niksona gita man·enga. Uandake da·alo na·simangna anga ia video-o former actress-ni janggi tangani gimin tariatna gita am·enga. Haita na·simangoni saobarang ia actress-ni janggi tangani gimin ba uni bimingko man·janaba gnang, indioba na·simang ia video-ni through ong·e uina gita man·gen. Video-ko bon·e nibo, unode na·song uina gita man·gen. Da·o joljol knae ra·angskana. Ba na·simang sakantiko angni request, ia actress-tara silama silja? Silgenchim ong·ode na·simang video-kode like ka·pachina aro comment ka·pachina, na·simang sakantiko angni request ian. Da·o joljol knae ra·angskana. Ia actress-ni bimingkon Dia Mirza ineba minga. Uni atchiani bilsia 1981 bilsini December 9 tariko Hyderabad songo atchiaha. Uni pagipani bimingko Frank Heinrich ineba minga, aro ma·gipani bimingko Deepa Mirza ineba minga, aro uni chu·gimik bimingkora Dia Heinrich ineba minga. Uni poraiani gadang BA-ko Ambedkar Open University-o poraiaha. Degiming uni kamde actress, model, film producer, social activities. Degiming uni choromde Hinduism aroba uni net worth-de million 2. Degiming somai man·an salo, chol ong·an salo dake ka·e rona namnikanirangara song·a chananiko dakna gita namnikana, poraina gita namnika, photography ka·na gita namnika, songrena gita namnika. Da·ode Dia Mirzani nokdangni gimin niangskana. Dia Mirzani pagipade German graphic aro industrial designer ong·a, aro uni ma·gipara Bengali interior designer ong·skaa. Degiming Dia Mirzani bilsi 4 adha ong·engmiting somaio pagipade gale kataha. Uni gale katani ja·mano ma·gipa sakgipin me·asako ra·taiaha, uan Ahmed Mirza minggipa me·asako bia ka·e dongtaiaha. Da·ode uaba 2003 bilsion siaha. Degiming da·ode pagipa dongjaha Dia Mirzade. Skanggipa pagipara kata, degiming ja·mano ra·taigipara siaha. Skanggipa pagipade dongengachim, indioba kataha. Degiming da·ode Dia Mirzani career-ni gimin, uni janggi tangao uni kam ka·arangni gimin niangskana. Dia Mirza college re·miting somairangon marketing executive media aro Neeraj Multimedia Studio kam ka·chengaha. Uandake 2000 bilsio Miss Indiana susaaniko dakao gnigipa seat-o cheaha. Aro uni ja·mano apsan bilsion Miss Asia Pacific title-oba susaaniko dake iano chegipa ong·skaaha. Degiming da·ode uni film industry-ona kam ka·na i·baani gimin niangskana. Uni film industry-ona kam ka·na i·bachengani bilsiara 2001 bilsio ong·a. 2001 bilsio ia film-ni bimingara Rehna Hai Tere Dil Mein ingipa film-o Saif Ali Khan baksa kal·chengaha. Aro ia film-ara October-ni 19 tariko release ong·aha ne. 2001-ni October-ni 19 tariko release ong·aha. Degiming uni film kal·giparangoniko mitamrangko anga mingana gita namnikenga. Uandake uni film kal·giparangara Rehna Hai Tere Dil Mein, Deewanapan, Pratiksha, Naam Kam Jayega, Dum, Gaye Mere Dil Mein, Tumko Na Bhool ia film-rango kal·a aro unbaksanaba bang·a bini film kal·anirang, indiba ia mingsongbatgipako anga na·songna ia video-o mingata. Degiming da·ode uni award man·anirangko niangna. Zee Cinema Award-ko bia man·a. IIFA Green Award winner ong·a 2013 bilsio ne. Bollywood movie-ni gita award man·aniara Best Female Debut ian film kal·arangoni skang kal·chengani gimino aro nambar sranggipa ian me·chikrangni actress-rangni gisepo ine award-ko man·aha. Degiming Dia Mirza mai bilsio sako bia ka·aha iani gimin joljol knangna. Dia Mirza 2014 bilsini October-ni 18 tariko Sahil Sangha-ko bia ka·aha, aroba Sahil Sangha-ni atchiani bilsia 1981. Uni kamde director aroba producer ong·a. Uandake da·o dipete bisongo degipa dongkuja. Uandake niatgenchim ong·ode Dia Mirza uamang jiksesa ong·ani ekrikjok, uamang da·ode saksan saksan ong·jok. Maikai ong·jokna iako maikai uina gita man·a. Ia Instagram-o an·tangan paraka tanggrikani uamang apsan dongbrin cha·brinjaha, jikma jiksi ong·ani ekrikaha. Na·simangna anga mesokatenga, ianibo na·simangna photo mesokatenga. Ia 2014 bilsio bia ka·oni 2019-ona jikma jikse ong·e dongaha. Uandake 2020-ode uamang dingtang dingtang ong·aha. Jikma jikse melijaha aro jekoan giching ong·ode galgrikaha. Uandake na·simangna anga ia screen-o mesokatenga, na·songba nikna gita man·gen. Ianon bisongni bia ka·oni baita bilsirang bisongo apsan jikma jikse ku·monggrike janggi tangha iako uina gita man·a. Dakeming bisongo da·ode single single saksan saksan ong·aijok, paltangtang ong·skaaha. Dakeming iasan ong·a ripengrang, na·simangna anga ia video-o bia Mirjani janggi tangani gimin tariataha. Uandake mikkangchi indakgipa video-rangko na·simang knangna gita sikenchim ong·ode aro nikna gita sikenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·kujaode subscribe ka·e donbo aro kantirongko sikdepe donbo gitalgipa video-ko notification man·sona gita. Maina anga ian dakgipa video-ko na·simangna salantion tariatenga. Ia video-ko chakchike knatimahanina sakantini sakgipin mitela, sakantinan tata, bye bye.